Belai kheno hambai. Tini belai kheno nangsukmani bagwi chwng party IPFT ni wngwi kok sanani bagwi nangkha. Tamni bagwi hinba tini 21 tarik November 2020, Panisagoro Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention ni Joint Action Committee ni bisingtwi borokni movement khlai thani o je ekta uanamasingcha gondogol wngkha, abono chwng belai kheno chini party ni wngwi kha khamkha. Tei chwng sanani muchungkha, Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention borok je issue no twiwi borok movement khlai tongmani, a issue wngkha Reang Boro displacement ni matter. Lai thangjak 16 tarik January 2020, Central Government, Tripura Government, Mizoram Government ebong Reang Boro displacement ni je protinidhi, orthat choturpakhik chaita side no twiwi ba chaita pokho no twiwi je kaisa agreement, a jagao Central Government bo gosika Reang rok Tripura o no tongthung, settlement ni bebostha Tripura government khlaithung. Tripura government bo gosika Reang rok Tripura o no tongthung, Tripura government boni settlement ni bebostha khlainai. Mizoram government bo gosika Tripura o no tongthung, aboni bagwi Tripura government boni settlement khlainai. Tai Reang je Boro borok sak baithang bo gosika chwng Tripura o no tongnai. Obo hai khe chaita pokhoni agreement ni bisingtwi thangnai 16 January 2020 o Delhi o Amit Shah ni je department ni bisingtwi, Home Ministry department ni bisingtwi je agreement khlaijak kha, a agreement mutabek central government samung tangwi no tongo, Mizoram bo tangwi no tongo tei Tripura government tangwi no tongo. Tripura government bongni settlement ni beparo borok kwrwng kwrwng jagao jaga naikha, tei borokno settlement rwnani bagwi je nangkukmani punarbasan rok rwnani bagwi joto initiative nawi tongo. Chwng party IPFT ni wngwi bo Tripura government ni je decision no belai khlaiwi hamjakma tei hambai rwwi no chwng borokno o jaga no tongthung, bongni future kaham wngthung hwnwi uansugwi tongmani. Tabuk chwng nukha kisu din romwi je Nagorik Suraksha Moncho tai Mizo Convention borok miliwi o Reang rokno oro ma tongya, Tripura ni phatar thangthung, Tripura narwkya hwnwi borok je samani, ebong je jagao Tripura government bono settlement rwnani bagwi jaga rok choose khaimani, a jaga rogo tonya. ORS sara Tripura ni kunu jaga phano borokno ta tongthung, tongman glak hwnwi je movement khlaimano chwng party IPFT ni wngwi belai khe selengo, tei abono chwng obosoi no condemn khlaio. Aboni bagwi borok thanai 16/11/2020, o November ni 16 tarik ni simi onirdishto kal ni bagwi borok Kanchanpur no bon hwnwi saklaikha Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention Joint Action Committee ni bisingtwi. Aboni bagwi kwbangma takhuk tei bukhuk song lama hukma gari gura cholilia, dogan pat thik thik moto khulokjakliya, manwi khani manliya, birman biyal apod bipod apod nangbai sukha. Phiyaba 17 tarigo Tripura government ni law and order no rwksawi Tripura government 144 dhara ain jari khlaikha. A jaga obo hai khe movement khlai manglak, movement khlainai rok tongwi manglak. Abo tabuk bo bolobot tongkho. Khe tini 21 tarik 6 din kakha, bongni je onirdishto kal ni bagwi je bon hwnwi ghosna khlaimani. O onirdishto kal ni bon ni tini 6 din ni bokhorogo tamo nukha je central government, Tripura government, Mizoram government ebong Reang Boro displacement borokni twi je agreement khlaimano teibo gobir khlai andolon khlainani bagwi National Highway kasunani bagwi borok Panisagar phaisingo borok kwbang kwbang gari bai tei kwbang kwbang borok thangwi aphuru borok haino hai gathering wnglaikha. Ah jaga jesa khe phano bongni bisingo kwbangma buji thani o, uansuk thani o wnglaikha. Ebong ses porjonto ah jaga o bongni je movement, o movement no controlless wngwi thangkha na, hoitoba ah jaga unfortunately ah jaga incident wngkha. Kwbangma police, public tei kwbangma hata bai wnglaikha, gulirok koklaikha hwnwi chwng khnakha. Tei khoroksa thwikha hwnwi bo chwng khnakha. Tei chini aro khe proshasonni kwbangma police rok bo bujak baikha, abo hai hwn khnakha. Gari gura rok kwbangma baikha, bike rok sokjakkha, abo hai rok hwnwi chwng khnakha. Tei abo belai khe Tripura ni tong halok ni thani o belai khe chwng uanama singcha. Tei chwng khakchang khatung khai tongnai Tripura dopha o. Obo hai khe je hamya boyar sibjai phaimani chini dophani thani o tei Tripura ni bebak lukuni thani o belai kheno abo kaisa hamya. Aboni bagwi chwng party IPFT hoite o kok sana muchungo. Obo hai je uskani mulok hai khe ba kebo porikolpito babe obo hai hamya khlai tongkha khe borok chaya ebong borok upojukto government ni initiative ni bisingtwi bokni birudde action najaknani wngthung, tei dusi soi soi culprit sabo borokno naitukjaknani wngthung, ebong ah jagao incident wngwi je ghotona wngkha chwng abono selengo, ebong obo hai khe chini kwbangmano ain shrinkhola deraui tongkha, aboni bagwi bo jonogonno bebak bisingo cooperation khainani bagwi uansugo. Oro sana nangma khai hai se je Nagorik Suraksha Moncho hai khe ba Mizo Convention borok tamoni bagwi o Reang rokno oro tonnani muchungjakya, je Reang rok 23 bosor romwi Tripura o kunu kebo bai care khlaijakya. Bigoto sorkar je lai thangjak CPM sorkar rok bai bo borok jai khaijakya, cherjakya. Bongni bobisot kunu kwrwi wngwi tongmani jorao IPFT BJP sorkar phaiwi borokno settlement ni bebosta khaikha, punarbasan ni bebosta khaikha, bongni future brightness abo chwng rwnani bagwi uansukha. Phiyaba Nagorik Suraksha Moncho hai khe bo Mizo Convention borokni ha je rokthani bebosta wngmano chajakya wngwi, hai khe bo borokno je jesa khe phano borokno kebengwi borokni je banchi thangnani bebostano borok je kebengmani abo belai kheno durbhagyojonok, belai kheno kha khanangmani kok. Aboni bagwi chwng party IPFT naio. Borokni solution ni bagwi salainani tongkha hwnkhe government tongo, Tripura government tongo, Mizoram government tongo, central government tongo, hai khe Reang je Bru soronarthi rokni leaders rok tongbaio, borok bai miliwi salaiwi cha somadhan khlaina nangmani khlai mankha mo. Nagorik Suraksha Moncho hai khe bo Mizo Convention rok borok jodi chajakya no hwnkha khe, a chajakya no central government bai, state government bai, Mizoram government bai, Reang leaders rok bai salai settlement khai mankha mo. Phiya abo hai khlai yawi borok tini je lama himkha abo belai kheno chaya. Chini Tipra dophani bobisot, hai khe bo Tripura ni bebak jonogon ni bobisot o abo belai kheno kaisa kalo din hwnwi hwnjaknai je borok obo hai khlaiya khe movement khlaiwi kwbangma sadharon nagorik rok je dukhu manbaikha, hai khe bo obo hai khe je dukhu rok manbaikha. Chwng chini party IPFT ni hoite obono koinai, obo hai kunu mane hamya uansukmungo ta gwdalthung, tei Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention borok jodi no Reang displacement no oro tongna muchungjakya ba bongni birudde mungsajwk sana tongkha khe central government bai sathung, Tripura government bai sathung, hai khe ba Mizoram government bai sathung, hai khe bong protinidhi tongo je chotur pokho, chaita pokho wngwi je alochona khai agreement wngmani, borok bai sathung, saya koi, mane oboni somosya bongni je sana nangmani sathung, tamo khe elaka o, hai khe bo sara Tripura o je obo hai khlaiya koi sentimental issue wnglai tonglaimani, hai khe ba kaisa rajnoitik uddesyo pronodit wngwi samung tang tongmani, abo chini Tripura ni bobisot ni bagwi bebakno hamya. Chwng party IPFT naio, obo dati dati khlai initiative najaknani wngthung, Reang soronarthi rokno twi je Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention tongthok kebengwi tongmani, aboni pisone tamo chokranto tong, abo government bo nai nainani wngthung, as well as central government bo nainani wngthung.